Salom ras mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen GBKP Sitilusada. La ka sikejap enggo kami enda sada tahun si bentasi, e maka bengket kami kita ku bas kerja raninta i bas tahun 2025 enda, si bakal ilaksanaken kita i bas wari Minggu tanggal 10 Agustus 2025 i gerejanta GBKP Sitilusada Bekasi. Tek kita maka kerina keberadanta, kesehaten, bage pe ulih pencarinta ras kerina pasu-pasu si ibereken Dibata, enda rehna i bas Dibata nari. E maka, sebagai kalak si erkiniteken, patutna ka nge kita ngataken bujur man Dibata arah kerina pasu-pasu si ibereken man banta. E maka, mari dage sidukung kerja raninta alu mereken ulih pencarinta si mehulina, bagi kai nina tersurat i bas Pustaka Si Badia, i bas Kitab Keluaran 34 ayat 22 nina, "Pestakenlah kerja rani tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena. Janah pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun, tupung iperanindu buah kayundu." Endam dage kata i bas kami nari, BP Runggun, sekali nari, Tuhan si masu-masu kita kerinana. Bujur ras mejuah-juah.